Bugün FESPA fuarında CorelDRAW standındayız. Ahmet Bey ile ve ekibiyle birlikteyiz. Herkese merhabalar diliyoruz bu arada. Bize biraz FESPA fuarından ve CorelDRAW'ın burada bulunma amacından bahsedebilir misiniz? Tabii. Biz şimdi aslında arkadaşlarımla da biraz önce konuşuyorduk. Bizim Corel'le çalışmamız 25 seneyi buluyor yaklaşık. Evet. 25 senedir Corel'in Türkiye temsilcisiyiz. Bu gerek bizim sektör için gerek başka sektörler için de uzunca bir süre. Tabii ki. Bu süre içerisinde tabii biz şunu gördük. Hani neden fuara katılıyoruz dediğiniz zaman aslında burası bizim yazılımın hem kullanıcılarının geldiği, evet, hem bizim iş ortaklarımızın bir arada olduğu, dolayısıyla tüm aslında ekosistemin hani bir yerde toplandığı bir ortam. Dolayısıyla biz bu fuarları yani bir vesile olarak görüyoruz. Burada mesela bize çok faydalı şeyler oluyor. Doğrudan son kullanıcılarla bazen hiç tanımadığımız, yani üzülerek söylüyorum, hiç tanımadığımız ama örneğin Türkiye'nin Elazığ'ından bir müşteri bize geliyor ve burada ve onun bazen Corel'i kullandığı tarzı gördüğünüz zaman hani ürettiğini gördüğünüz zaman çok hoşunuza gidiyor. Çünkü belki bizim de bilmediğimiz bir şekilde kullanıyor müşteri onu. Dolayısıyla buralar bizim için gerçekten hem bize çok şey katıyor. Fikir alışverişleri de aynen, hem de biz de onlara bazen onların bilemeyebilecekleri bir takım ipuçları, bir takım bilgileri de sunmuş oluyoruz. Evet. O yüzden baktık yani uzunca süredir biz böyle bu tür fuarlara, özellikle dikey sektör fuarlarına katılıyoruz. Evet. Peki burada özellikle fuara katılan işletmelere ya da kullanıcılara sunduğunuz bir avantaj söz konusu mu şu aşamada? Evet. Şimdi fuarlar tabii bir beklenti oluşturuyor işin gerçeği. Çünkü açıkça söylemek gerekirse yani Türkiye biraz da zor günlerden geçiyor. Bu zor günlerde işte gerek finansal açıdan kullanıcılarımızdan bir takım zorluklar olabilir vesaire. Bu beklentileri de düşünerek biz de senenin sonu da olması hasebiyle biz de bir takım tabii kolaylıklar ister istemez yapmak durumundayız. Pazara da bir yeni bir enerji, yeni bir şey vermek için. Onun için gerçekten arkadaşlarımızla bir takım böyle kampanyalar hazırladık. Bizim belki en önemli şeylerden birisi yeni çıkan bizim bir üçlü paketimiz var. Üçlü paket diye bir konsepti var Corel'in aslında. Bu şu, son kullanıcıların çoğunda böyle tek bir makine olmuyor. Genellikle bizim kullanıcılarımızda 3-5 birden fazla PC'de Corel'i kullanıyorlar. Bununla bir takım şeyler üretiyorlar. Ekmek paralarını Corel'le kazanıyorlar açıkçası. Yaptıkları iş ne olursa olsun. Bazen bir tekstil uygulaması olabilir, bazen dış mekan reklam işi olabilir vesaire ama hem dolaştığımız zaman baktık, gördük ki yani tanıtmaya falan gerek yok. Şurada rozetimizi gördükleri zaman Corel biz biliyoruz, kullanıyoruz oluyor. Onlara bu üçlü paket konseptiyle bir avantaj sunuyor aslında Corel. Şunu yapıyor, kısaca çok değinirsek, aslında bir lisans fiyatına, iki lisans fiyatına size 3 tane lisans vermiş oluyor. Evet. Hatta 2 lisanstan bile daha düşük bir fiyata. Bu büyük bir avantaj aslında. Bir kurumu, bir şirketi düşünürseniz böyle 3 kullanıcı, 5 kullanıcılı bir kurumu, yani 5 tane tekil lisans almaktansa 2 tane üçlü paket alıp işi kapatıyor. Bir. İkincisi, bizim bir başka güzel avantajımız şu, bizim yazılımlarımız kalıcı lisans. Bu şu demek. Şimdi bizim segmentimizde olan birçok firma kiralamaya döndü. Bu şu demek, siz kullanıcısınız, bu senenin başında kiranızı ödediniz, senenin sonuna kadar kullanma hakkınız var. Senenin sonunda da işleriniz o kadar iyi olmayabilir. Ama senenin sonunda eğer kiranızı yenilemezseniz sizin elinizde kullanacağınız o altın araç yok artık. Yok artık. Bu önemli bir fark bence. Kiralama sistemi, tabii şunu demek istemiyorum. Yani kiralama sistemi kötüdür, kalıcı lisans iyidir. Bunu demek istemiyorum ama bu önemli bir farktır.
kiralamada siz bir sonraki sene eğer durumunuz uygun değilse elinizde hiçbir şey yok. Şu fotoğraf makinenizi, şu kameranızı elinizden almak gibi bir şey. Evet. Bizim sistemimizde ise kalıcı lisans. Siz bunu evet bir kere para ödediniz, aldınız. Bundan sonra sizin peşinizden birisinin kovaladığı yok. Siz isterseniz 4 sene sonra ben bu makineyi kullanırım 4 sene boyunca. 4 sene sonra bu yazılımı yenisine upgrade edebilirim. Evet. Bir avantaj da şu. Artık o ilk ödediğiniz paranın belki 1/4 kadar bir parayla yeni sürüme devamlı geçiyorsunuz ama siz istediğiniz zaman Evet. geçiyorsunuz. Evet. Evet. En önemli farkı bence bu. O yüzden Koreli hep şey diyorlar piyasada. Kullanıcı dostudur, kullanıcı. Evet, kullanıcı dostu. Niye kullanıcı dostu? Bu yüzden kullanıcı dostu. Esnek, lisanslaması kolay, öğrenmesi kolay. Değil mi? Özellikle şimdi öğrenmesi kolay. Efendime söyleyeyim, kullanması kolay, satın alması kolay. Baktığınız zaman iş yeri sahibi olduğunuzu düşünün. Evet. İş yeri sahibisiniz ve grafiklerinizi yaptıracak elemana ihtiyacınız var. Bir ilan verdiğiniz zaman Corel bilen eleman bulmak kolay. Kolay. Kesinlikle. Dolayısıyla Her yönüyle her avantajlı yönüyle gerçekten kesinlikle. kullanıcı dostu Olan. tabiri oturuyor yani. Corel. Sizlerin söylemek istediği bir şey varsa eğer, eklemek istedikleriniz varsa fuarla ilgili olarak onları alabiliriz. Çok fuarda dikkatimi çekti. Daha önce ziyaretçilerimiz geldiğinde bu Corel'inde yeni sürüm çıktıysa eğer sorarlardı eski sürümle şu sürümün arasında ne fark var, yeni özellikleri nedir diye. Evet. Bu yıl dikkatimi çekti. Hiçbir kullanıcımız sormuyor. Yani doğrudan geliyorlar, fiyatına bakıyorlar. Anladığım kadarıyla insanlar eski sürüm kullanıyor olsalar bile yeni sürümleri araştırıyorlar. Takip ediyorlar. Yeni özelliklerini takip ediyorlar, biliyorlar ve fırsatını bulunca da güncelleme çalışıyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani daha araştıran, soran, sorgulayan bir kullanıcımız var ve bu sürümde bir diğer konu da şu, bu X8 sürümünde gerçekten çok olumlu geri dönüşler aldık. Çok beğeniyorlar. İşte her sürümde istemesek de oluyor. İşte sıkıntılar falan daha az. Daha az şikayet geliyor bize. Talep geliyor. Kullanıcımız belki öğrenme kaynakları arttı. O yüzden mesela ben şunu nasıl yaparım gibi teknik soruya çok fazla artık ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü internette kaynak sayısı arttı, Türkçe Tabii kaynak ki. sayısı arttı, eğitim videoları sayısı arttı. Sağ olun sizin de böyle şeyleriniz var, kaynaklarınız. O konuda şeyler de azaldı, bize gelen talepler de azaldı. Bunlar da benim son 1-2 yıldır bu yıl gözlemlediğim değişiklikler ve çok memnun edici değişiklikler. Belki şöyle de diyebiliriz. Yani sonuçta Corel senelerdir sürüm üretiyor, yeni sürüm çıkarıyor vesaire. Yani bunu gerçekten söylüyorum. Galiba son senelerde özellikle X7 ve X8'de hani tabiri caizse tam böyle sağlam ürün gerçekten hani çok daha az yazılım problemsiz olmaz ama hani çok daha az problemli artık artık sürüm, oturmuş bir tam tabiriyle sistem açıkçası. oturmuş bir sürümü artık verdikçe bizim arkadaşlar da tabii daha mutlu oluyorlar çünkü daha az problem, daha az gerçekten gerilim ama yani kullanıcıların tabii burada mutlu olması en önemlisi o. Tabii. Ben belki Hasan'a da biraz şey ederek, şöyle bir pas atarak bizim tabii yazılım üreticilerinin bir problemi de şeydir, yani korsan kullanımla ilgili. Tabii ki. Bizim tabii senelerdir sadece Corel'in değil, diğer yazılım üreticilerinin de korsan kullanım oranları var. Ülkelere göre değişmekle beraber Türkiye'de burada böyle alt sıralarda değil açıkçası, üst sıralarda. Ama son senelerde bilmiyorum, katılır mısın? Evet, bilinçlenme arttı. Lisanslı yazılımlar evet, daha fazla. bilinçlenme arttı. Daha fazla, son kullanıcı daha fazla lisanslamaya yönelik bir istek içerisinde. Her zaman için bunu başaramayabiliyor. Evet. Ama onun pişmanlığını da hissediyor içinde. Bu bir gerçek yani. Ama yani her şey daha iyi olacak. İşte şu anda bizim tahmin ettiğimiz kadarıyla veriler onu gösteriyor ki bu kaçak kullanım yine yüksek, yani %80-85 civarlarında. Evet.
Ama yani biz işte bazen bloglardan, forum sitelerinden, internetten takip ediyoruz. Hepsinin içinde böyle bir şey var. Hem bir tedirginlik var, hem bir pişmanlık var. Nasıl lisanslayabiliriz diye bir şey var. Belki ama burada biraz da şu da var. Tekrar ediyorum, yani Koreli kullananlar günün sonunda hani evde hobi amaçlı işte resim yapan kişiden ziyade hani bununla gerçekten para kazanan, ekmek parası kazanan kimseler. Evet. Belki burada Hasan'ın dediği hani o ekmek parasını kazanıyorsam yani bunun o ücretini, Yasal, fiyatını ödemem gerekir, hakkını Kesinlikle. vermeliyim Kesinlikle. diye içinde onu duyuyor. Belki o yüzdelerin düşmesi biraz o arka planında o da var. Tabii ki anlıyoruz yani bütçesel kaynaklı problemler vesaire bunlar hep vardı, hep olacak. Ama gitgide bizi sevindiren taraflardan birisi de odur. Yani korsan kullanım oranının da düşüyor olması. Bu da yani açıkçası bir yazılım üreticisi için tabii güzel bir haber. Güzel bir haber. Yani zaten fuarda da böyle bir etkinlik söz konusu, zaten özel bir avantaj sunuyorsunuz kullanıcılara. Sizlere ulaşabilecekleri adresleri söyleyebiliriz aslında. Tamam. Bizim fuarda uyguladığımız yani aslında sadece fuarla kısıtlı kalmak istemedik. Çünkü fuar biliyorsunuz 4 gün ama işte gelemeyen olabiliyor vesaire. Tabii ki. Biz dolayısıyla bu süreyi 1 Aralık ile 16 Aralık arasında tuttuk ki hani fuar sonrası bile insanlar şey edebilsin. Evet. Fuar süresince kurumuzu sabitledik. 3.25'te sabitledik. Bu sadece fuar süresince geçerli. 3.25'ten doları çeviriyoruz ve ona göre şey diyoruz. 9 taksite bölüyoruz vade farksız olarak. Evet. Bu da ödemede bir kolaylık sağlıyor açıkçası kullanıcılarımıza. İndirim var. Evet, indirimler var, hediyelerimiz var. Lisanslarla beraber işte hard disk hediyelerimiz var. Kullanıcıları düşün. Evet, bunlar hep kullanıcıların hoşuna gidecek güzel avantajlar açıkçası. Peki, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey'e ve ekibine, Corel Draw adına. Çok sağ olun. İyi fuarlar diliyoruz sizlere de. Sağ olun.